хәҙер. Һин дә йәшәмәш кеүек йомортҡаларҙы һытып бөтөргә булдыңмы? Кемел? Йәшәмәш ул бик ҡыҙыҡ малай. Уның тураһында ошо китапта яҙылған. Әйҙә мин һиңә уҡыйым. Уны Луиза Азамат яҙған. Ярар, улайһа тыңла. Бер көндө һинең кеүек 3 йәшлек йәшәмеш. Өҫтәлгә йомортҡаларҙы һанап ҡарарға була. Тик яңылыш иҙәнгә төшөп ебәрә. Икенсе йомортҡаны ҡуя. Ул да төшөп ватыла. Был мәрәкәт күренә. Ул тағы ала. Уныһы ла кәлгән тәгәрәп иҙәнгә уса. Өләсәһе кергәндә тәгәстә йомортҡалар ҡалмағаны инде. Бер көндө ул бөтә аяҡ кейемдәрен һыулы тасҡа тултыра. Йәнәһе ярҙам итә. Аҙаҡ ул уларҙы теш щеткаһы менән юып ҡуя. Шундай ҡыҙыҡ малай. Бына инде ул йәшәмеш.